élan vital. Il se lève, dit à la fenêtre fermée « Je ne tiens plus en place, j'en ai assez de la télé, de son attentat en boucle, avec ses petites images de ce qui se passe tout près, immense, atterrant, 20 rues plus bas. Sortons. Dehors, l'air est mauvais, mais ici aussi, rien ne peut être pire. Tu veux descendre avec moi, marcher jusque-là? Mes bras, mes jambes m'encombrent. Sortons. Je ne supporte plus de ne rien faire. Je pense aux cendres fumantes. Nous sommes de ceux-là. C'est le soir même. Plus tôt, le ciel a hurlé. L'acier a tourné en poudre dans 2 avalanches verticales. Des champignons atomiques à l'envers ont rempli les rues de hautes laves déferlantes, nuées grondantes et opaques, ne laissant briller que des mamelons de braise au-dessus de profonds crématoires, charniers d'après le feu la force de pilons vertigineux, ossuaires infiniment compressés, miettes d'histoire sous les amas de débris qui finiront sur un tapis roulant de triage, sans cuit, aussitôt évaporé dans une poussière grège, un relent inhumain de pollution, matière synthétique brûlée, plutôt que chair tendre. Il marche dans une nuit de couvre-feu qui resserre les yeux, la gorge, un brouillard de bombardements où de rares piétons émus osent s'aventurer, tous dans la même direction, sans barrière à franchir. La ville qui a basculé prêtera toujours le flanc, se disent-ils, surpris de croiser des camions ouverts, bondés de pompiers, debout comme des déportés, blancs de ciment, regards lents d'hommes au plus bas, et corps harassés, pas un ciment face au renfort venu de loin, à peine une sympathie blême avortée pour ces escouades fraîches, prêtes à respirer à leur tour une mort précoce, les déchets de la terreur. Fidélité des lendemains, elle foule la neige étrange des gratte-ciels, tout est sale, feutré le long du fleuve, de terre-plein en garde-fou, des bancs publics aux jeunes arbres, les tours ne gênent plus le bleu du jour, aussi fuyantes que des nuages, flocons mâts endormis au soleil. Des volcans ont craché leurs trous lancinants, mais les tasses de café, les voix au téléphone, les journaux dépliés font partie de cet hiver minéral. Il est tombé des bourrasques de col blanc, d'immigrants 2 fois infortunés, d'amoureux frais sortis du lit sur les trottoirs que cette promeneuse assidue ne peut rendre familiers. Mi-aveuglée, elle suit le torrent des premiers sauf-qui-peut dans ce boulevard qui réinvente les porteuses d'eau, supporters acclamant au passage les sauveteurs avides, ces captifs des décombres qui perdent leur peine à fouiller, à remuer des grottes, des cathédrales de gravats, vont et viennent usés jusqu'à la corde, sans baisser les bras, à l'affût d'ombres de voix, de plaintes englouties. Elle clôt la fuite effrénée des rescapés, talonne les silhouettes de brume pliées sur leurs blessures, bouche livide remplie de la terre des cimetières, de sang, de scories. Elle a la peur de sa vie. Les yeux en feu, elle a enlevé sa seule chaussure. Ce sac en bandoulière n'est pas le sien. Ses dents sûres croquent du sable. Elle se laisse guider par une foule ahurie, mais calme, rivière grouillante qui remonte une avenue. Ses pieds ne touchent pas le fond. Elle avance dans un silence de catastrophe. Elle est de ceux-là aussi. Ses pas chaque fois la portent vers l'hécatombe, la même zone ravagée. Elle marche, on croirait inutilement, comme elle écrit, au-devant de nouvelles obsessions, pour se jeter dans les bras des morts ou rêver avec eux. Elle marche avec les vivants.